Madainn mhath dhuibh uile, tha mi a' bruidhinn mu dheidhinn na blocaichean seo a rinn mi bho chionn ghoirid, air sgàth 's gun robh feum agam air rud ciùin a dhèanamh anns an fheasgar. Mar sin, air gach bloc tha litir mhòr, litir bheag, duilleag, beathach, cuid bìdh agus rud eile. Agus tha sia dathan: purpaidh, gorm, glas, dearg, buidhe agus uaine. Chan eil orains no pinc ann air sgàth 's gur e am facal Beurla a th' annta. Mar sin, seo A, A, no agam. Seo asal, aran agus airgead. Dè na dathan a th' air an airgead? Tha purpaidh, buidhe, airgead is òr air. Cò às a tha an airgead seo? Airgead Astràilianach. Nise. B. B. Beatha. Tha mi air a bhith a' cluich Minecraft bho chionn ghoirid agus tha beatha ann. Bròg. Buntàta. Is bròg, buntàta. Is bò. Cia mheud casan a th' air bò? Aon, dà, trì, ceithir. Actually, chan eil ach trì casan air. B. C. C. Coll. Agus curran. Cearc. Is coinneal. Tha dà fhacal leathann air, curran is coinneal, agus facal caol, cearc. Seo D. D an sin, dair. Anns a' Ghàidhlig ùr-nòsach, sin darach. Cuideachd. Dealan-dè, doras agus dearcan-fìona. Agus a bheil doras caol no leathann? Tha e leathann. A bheil dealan-dè caol no leathann? Sin caol. A bheil dearcan caol no leathann? Sin caol. E. E agus sin eagha. Agus seo eanchainn, eala agus easgann. F. F. An sin feàrna, feàrna. Agus an seo tha feòil, fìol agus feòrag. Tha iad uile caol. Chan eil feòragan ann an Astràilia. Actually, chan eil na duilleagan seo ann an Astràilia. Agus sin sia dathan: purpaidh, dearg, buidhe, uaine, gorm agus glas. Seo G. G. Gort, gort. Agus seo gobhar, a' ghrian agus gràn-ubhal, gràn-ubhal. Seo I. I. Agus sin each. Agus an seo tha itealan, iasg agus isbean. Seo L. L. Agus sin luis, luis. Agus an seo tha liomaid. A bheil liomaid caol no leathann? Tha e caol, liomaid. Agus leabhar, leabhar. A bheil leabhar caol no leathann? Tha e caol. Agus luchag, luchag. A bheil luchag caol no leathann? Tha e leathann. Seo luchag, tha sin leathann, agus leabhar, tha sin caol. Seo M. M. Agus sin muin. Cuideachd tha milseag. Mealbhag agus muc. Cuin a bhios tu a' cosg mealbhag? Bidh thu a' cosg mealbhag san Dàmhair? Uill, is dòcha. Am bi thu a' cosg mealbhag as t-Samhain? Bidh. Bidh thu a' cosg mealbhag air an 11mh latha an t-Samhain. Seo N. N. Agus sin nuin. Seo neap. Bidh feadhainn ag ràdh sneap, ach cha robh facal-bìdh agam son N, mar sin neap, neòil agus nathair. A bheil neap caol no leathann? Neap, sin caol. A bheil nathair caol no leathann? Sin nathair, sin leathann. Seo O. O. Agus sin onn. Onn. Agus dè na th' agam an seo? Ochd-chasach. ochd-chasach. Òrd agus ola. Dè mu dheidhinn ochd-chasach? A bheil sin laghach no cunnartach? Sin mar a tha e, dè na dathan a th' air? Tha e buidhe is gorm. Tha fàinnean gorm air an ochd-chasach agus tha sin a' ciallachadh gu bheil e cunnartach. Sin cunnartach. Seo P. P agus P. Cuideachd, seo peapag, peapag mhilis, sin blasta, agus pìob, pìob, sin fuaimeil, agus pocanach, seo pocanach leumhaidh, tha fuireach ann an Astràilia. Seo R. R agus sin ruis. Ruis. Dè nì mi seo? Reòiteag. Reòiteag. Rionnag. Rionnag. Agus ròn. Ròn. A bheil ròn caol no leathann? R, ròn, tha sin leathann. Seo reòiteag, reòiteag. A bheil reòiteag caol no leathann? Reòiteag. Sin caol. Agus rionnag, rionnag. A bheil rionnag caol no leathann? Sin caol. S. S. Agus sin sul. Sul. Seo. Sùbhag. Sùbhag. Stocking. Stocking. Agus speach. Speach. T. T. Agus sin teine. Teine. Is dè na th' agam an seo? Taoiseach. Taoiseach. Ann an Astràilia a Deas, 's e taoiseach sùbhaidh, taoiseach sùbhaidh no taoiseach sprinkle a th' ann an seo. Agus chan eil mòran seòrsachan taoiseach againn an seo, tha sùbhagh, chocolate is cinnamon agus Berliner. Agus Kitchener, agus tha sin eadar-dhealaichte air sgàth 's gu bheil uachdar ann an Kitchener agus chan eil uachdar ann am Berliner. Ach, co-dhiù, tangent a tha sin. Sin taoiseach, taoiseach. Taigh, taigh, agus tunnag. Dè na dathan a th' air an tunnag? Tha uaine, geal, donn agus buidhe air an tunnag. Agus an litir mu dheireadh, U. U. Agus sin urra. Agus ann an Gàidhlig ùr-nòsach, sin fraoch. Fraoch. Agus seo ubhal. Ugh. Ugh. Agus uan. Nach eil an uan sin toilichte. Agus sin na litrichean a th' ann. Chan eil ach 17 litirean anns a' Ghàidhlig agus H. Cha do rinn mi H, air sgàth 's nach eil iomadh facal a' tòiseachadh le H. Mar sin tha A, B, C, D, E, F, G, I, L, M, N, O, P, R, S, T, U. Sin uile. Agus cuideachd, purpaidh, dearg, buidhe, uaine, gorm agus glas. Dè eile? Rinn mi mearachd leis am peann dubh a chleachd mi agus nuair a chuir mi am bhànais air, thòisich an inc dubh ri ruith, mar a tha sibh a' sealltainn an seo. So mar sin, tha mi car mì-thoilichte leis sin, ach taobh a-muigh sin, tha seo math gu leòr agus tha mi toilichte asta. Agus sin e an-diugh, sin na blocaichean a rinn mi. Tìoraidh an-dràsta!